Саҥа дьыл бырааһынньыктарыгар дэҥ-оһол араас быһылаан тахсыбатыгар итиэннэ барыга бэлэм буолар туһуттан улууска ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйата сүбэ мунньах тэрийэн ыытта. Дьон нус-хас олоҕун хааччыйар туһааннаах тэрилтэлэр сүрүннээн бэлэмнэрин эттилэр. Таатта улууһугар баһаары сэрэтэр салаа сыл устата ыйыы-кэрдии үлэтин тиһигин быспакка ыытан кэллэ. Бырааһынньык кэмигэр салюты иһэргэ куттал суоһаабатын туһугар ураты болҕомтолорун ууралларыгар итиэннэ ханна туох тэрээһин буоларын эрдэттэн биллэрэллэригэр ыҥырда. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга ити туох повышенной готовности нучалы бар оннук тэрилтэлэр оннук туохха тураллар. Ол иһин ити туох бырааһынньык хаһан буоларын, хас киһи бырааһынньыкка кыттарын, холобур барытын хэрэтэн ити биһиэхэ хэрэтэннэр спиэһэ кэрдэттэн бэлэмнээн ытыахтаахтар. Былырыын улуус үрдүнэн уган баһаар тахсыбыт эбит буоллаҕына, быйыл аччаан сэттэ тутуу уокка былдьаммыт. Көрдөрүү кыччыырыгар автономнай баһаары сэрэтэр анал аппараат туһалаата диэн исписэлиистэр бэлиэтииллэр. 4-5 мүнүүтэ тыаһаан ылар. Ол бириэмэҕэ холобурун утуйа сытар киһи, утуйа сытар оҕо уһуктан баһаар буола турарыгар, холорун куотарыгар бириэмэ биэрэр диэн сөп. Бу маннык автономнай пожарнай извещателлэри биһиги бу Таатта улууһугар 104 штуканы 121 ыалга ыйаатыбыт. Бу курдук анал аппарааты биэс оҕолоох соҕотох ийэ Татьяна Егорова дьиэтигэр туруора кэллилэр. Маны таһынан уотун ситимин уларытарга кээмэйдэри ыллылар. Татьяна дьиэтэ 1995 сыллаах тутуу. Оччоттон уотун ситимэ саҥардыллыбатах. Дьиҥэ, ирдэбил быһыытынан уончалыы сыл буола-буола уларыйыахтаах. Бу барыта буор босхо оҥоһуллар. Татьяна бэйэтэ уларытара буоллар кырата сүүрбэччэ тыһыынча барыахтаах этэ. Үтүө санааланыы сылынан Тааттатааҕы баһаары утары охсуһар этэрээт улуус уонна нэһилиэк дьаһалталарын кытта кыттыгас акциялара. Бу бэлээһинигэр оттон барыта бюджеттан буолбакка, ким баҕалаах көмөлөһүөхтээх, индивидуальный предпринимателлэр, тэрилтэ, тэрилтэлэр. Ону ол курдук улуустааҕы администрация сурук ыыппыта. Бу сурукка бастакынан көмө оҥордулар индивидуальный предпринимательство Солятин Василий Егорович, магазин электротовары, ИП Мурунов Николай Николаевич, магазин «Уют». Кинилэр электропроводка, розетка, выключатель, патрон биэрдилэр. Акция көмөтүн туһанар олохтоохтору улуустааҕы социальнай харалта управлениета итиэннэ Эрэл саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин сүбэтинэн талаллар. Чороҥ соҕотох олорор 76 хаарын саннытыгар уулларбыт Давид Маттуев дьиэтигэр уот ситимэ уталытыллыбакка уларыйыахтаах диэн түмүккэ кэллилэр. Пробатын хаҕаталлам ньириэх буоллулар. Уонна бу оһохпун үгүммүн барытын көрөннөр бэйэлэрэ сыбааннар кырааскалаан оҕолон биэриэх буоллулар. Баһаар көһүппэтэх өртүттэн эмискэ туруон сөп. Онон Тааттатааҕы баһаары утары охсуһар этэрээт дьон-сэргэ ураты болҕомтолоох буоларыгар ыҥырар. Этэргэ дылы, таҥара сэрэҕи сөбүлүүр. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Күнтэн күн, Таатта.